Sesaat lagi Anda akan mendengarkan Zikir Petang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس،
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا وأثرن به نقعا فوسقن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في السرور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان
Sesaat lagi Anda akan mendengarkan kajian kurma. Kuliah Ramadan menjelang berbuka. Selamat mendengarkan. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu salihat. Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Sahabat-sahabat Qur'ani yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kembali di program Kurma, Kuliah Ramadan Menjelang Berbuka, bersama Markas Al-Quran Ubay bin Ka'ab di kota Garut. Alhamdulillah, puji syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala, kita kembali dipertemukan oleh Allah dalam keadaan sehat walafiat melalui sarana video atau online ini. Mudah-mudahan walaupun tidak langsung bertatap muka, tapi insya Allah kita bertaut hati dan doa, wabil khusus di bulan suci Ramadan ini. Tak lupa salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada keluarganya, para sahabatnya, hingga umatnya yang istiqomah menjalankan ajaran-ajaran. Sahabat-sahabat Quran yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, proses keimanan manusia sejak dimulai dari Nabi Adam alaihi salam hingga akhir zaman, yaitu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengalami banyak tantangan dan perubahan. Tantangan yang dimaksud ialah tentu tantangan keimanan. Apakah manusia mampu beristiqomah dalam beriman dan beramal solehnya? Ya, selepas Nabi penyampai risalah ini tiada. Sedangkan perubahan yang dimaksud adalah perubahan masa dan tempat. Jika dulu ketika zaman Nabi Adam alaihi salam, fase kesesatan manusia dalam hal ini syirik kepada Allah belum terlalu jelas terlihat. Ya, maka di zaman Nabi Nuh tantangan yang dialaminya jauh lebih berat. Manakala manusia satu persatu meninggalkan Allah subhanahu wa ta'ala dan justru mengagungkan sesembahan yang mereka yakini mampu mengabulkan seluruh hajat mereka. Ketika kesesatan demi kesesatan mulai merajalela, seruan terasa diabaikan dan tiada artinya, hanya doa yang mampu terucap dari lisannya. Air bah ya tidak terhindarkan lagi, melenyapkan apa saja yang ada di darat kecuali umat yang setia kepada ajakan Nabi Nuh alaihissalam yang berada di dalam bahtera, hingga anak dan istrinya pun tidak selamat karena mereka tidak setia dengan ajakan Nabi Nuh alaihissalam, sang suami sekaligus sang ayah. Siksaan yang Allah berikan kepada kaum Nabi Nuh alaihi salam sangat logis dan beralasan. Jika kita menyepakati bahwa segala dahsyatnya atau sebegitu dahsyatnya siksaan Allah pada masa Nabi Nuh, apalagi di zaman yang serba canggih dewasa ini. Tatkala kesyirikan terbungkus dalam bentuk baru, bukan lagi patung-patung atau sesembahan. Salah satunya adalah harta benda. Saat seruan azan terabaikan dan lebih khusyuk dengan kesibukan duniawi, dengan perniagaannya, dengan bisnisnya, ya, dengan kolega-koleganya, seruan azan diabaikan. Itu adalah berhala, itu adalah sesembah. Semakin diabaikan, lama-kelamaan keimanan pun berkurang atau bahkan nyaris hilang. Karenanya dilihat dari aspek pengetahuan tentang kebenaran dan pengamalannya, manusia terbagi menjadi tiga golongan. Yakni pertama, golongan yang mendapatkan nikmat. Kedua, golongan yang mendapatkan murka.
ketiga golongan yang sesat. Dalam perjalanan hidupnya ada manusia yang mengetahui kebenaran dan ada juga yang tidak. Mereka yang mengetahui kebenaran akan senantiasa melaksanakan kewajiban dan enggan untuk menentangnya. Menjalani kewajiban salat misalnya, konsistensi menjaga salat, baik wudunya, gerakannya, lafaznya, hingga waktunya, inilah yang akan mendapatkan rahmat. Allah menyucikan diri dari hal-hal yang tidak baik serta melimpahkan padanya pahala dan ilmu yang bermanfaat. Sedangkan orang yang sebenarnya mengetahui kebenaran namun ia enggan melaksanakan perintah-perintah Allah, maka ia termasuk orang yang sesat. Orang yang mendapatkan murka adalah orang yang tersesat dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, "Hai ahli kitab, janganlah kamu berlebih-lebihan atau melampaui batas dengan cara tidak benar dalam agamamu. Dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu orang-orang yang telah sesat dahulunya sebelum kedatangan Nabi Muhammad. Dan mereka telah menyesatkan kebanyakan manusia dan mereka tersesat dari jalan yang lurus." Alur seruan pertama pada ayat tersebut tertuju kepada orang Yahudi, Ahlul Kitab. Dan seruan yang kedua, yaitu orang-orang Nasrani. Dalam hal ini orang Yahudi lebih layak mendapatkan murka, sebab mereka tahu kebenaran, namun mereka enggan menampakkan, apalagi melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka diriwayatkan dalam Sunan At-Tirmidzi dan Sahih Ibnu Hibban dari hadis Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang-orang Yahudi adalah orang-orang yang mendapatkan murka dan orang-orang Nasrani adalah orang-orang yang sesat. Penyebutan tiga golongan manusia ini merupakan pengukuhan kerasulan dan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena klasifikasi manusia kepada tiga golongan ini merupakan realitas yang kasat mata dan klasifikasi inilah yang mengharuskan pengukuhan kerasulan itu sendiri. Sehingga ada dari mereka yang mendapatkan kenikmatan Allah Subhanahu wa taala. Ulaika alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Wahasuna ulaika rafiqa. Mereka lah orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah golongan para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin, dan mereka adalah sebaik-baik teman. Lalu golongan yang kedua tadi adalah orang-orang yang mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang Yahudi. Karena mereka memiliki ilmu tapi tidak pernah mengamalkan ilmu tersebut. Mereka banyak pengetahuannya, tetapi mereka tidak pernah, pengetahuannya itu tidak makin mendekatkan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, orang-orang yang tersesat. Orang-orang yang sesat adalah orang-orang yang mereka beramal tapi tidak dilandaskan ilmu. Itu semua terangkum di dalam Al-Quran Surah Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Kita meminta kepada Allah agar ditunjukkan jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang diberi nikmat hidayah oleh Allah, nikmat keimanan oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat Islam oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bukan jalan orang-orang yang mendapatkan murka Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang-orang Yahudi serta orang-orang yang tersesat, yaitu orang-orang Nasrani. Maka dari situlah realitas kehidupan kita, yaitu mengalami dalam hal ini baik itu tantangan maupun perubahan, tantangan dakwahnya dan perubahan waktu dan perubahan tempat, lintas tempat dan juga lintas waktu. Maka berbahagialah orang-orang yang tetap berpegang teguh kepada tali agama Allah Subhanahu wa taala, yang tetap meminta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala melalui sarana ibadah puasa di bulan Ramadan ini. Inilah sarana kita untuk terus mencari hidayah Allah dan ditetapkan oleh Allah dalam hidayah tersebut. Jangan sampai kita kemudian menyimpang dari hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan na'uzubillah kemudian masuk dalam golongan orang yang dimurkai oleh Allah ataupun orang yang tersesat. Akhirnya dari realitas kehidupan kita, kita bisa memilih jalan mana yang akan kita tempuh. Jalan orang-orang yang berimankah? Orang-orang yang diberi nikmatkah? Atau jalan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala?
atau jalan orang-orang yang tersesat. Insya Allah, sarana Ramadan dengan segala macam ibadahnya adalah upaya Allah untuk membentangkan jalan penuh dengan kenikmatan, hidayah, iman, dan Islam. Maka merugi orang-orang yang kemudian meninggalkan jalan tersebut, justru lebih sibuk memilih jalan yang dimurkai oleh Allah ataupun jalan orang-orang yang tersesat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.